Шупашкарти Воробьев композиторсен урамне эрне каяллах юсаса ҫӗнетнӗ. Ҫӑмӑл автомашинӑсем, общество транспорчӗ хӑйӗн йӗркипе ҫӳреме пуҫларӗ. Ҫуран ҫӳрекенсем те унӑн илемӗпе киленеҫҫӗ. Вакӑ чул пушмак тӗпне урӑх лекмест. Паян унта республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та ҫитсе курчӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев палӑртнӑ вырӑна ҫитсен хӗрсен шӗвӗр кӗллине пула арканнӑ асфальта асӑрхарӗ. Каяшсене тӑкмалли тата ӑшӑ памалли пӑрӑхсем хӑш-пӗр ҫӗрте вырӑнсӑр вырнаҫнипе кӑмӑлсӑр пулчӗ. Ҫапах та ку ҫитменлӗхсене кӗҫех юсама шантарчӗҫ. Мӗншӗн тесен хулари ҫак ҫул лаптӑкӗ питӗ пӗлтерӗшлӗ вырӑн йышӑнать. Композитор Воробьева урамне контракт тӑрӑх 5 уйӑхра туса пӗтермелле пулнӑ. Но хула, центр хули, хулара самый оживленный участок. И ҫакна хӑвӑртрах туса пӗтерес тесе виҫӗ смена ӗҫлесе строительсем Чувашавтодор, подрядный организацисем лайӑх ӗҫленӗ пирки ҫак урамра ик уйӑхра туса пӗтерме май пулчӗ. Ҫак ӗҫе пурнӑҫлама хула хыснинчен 88 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Малашне Мускав кӗперне тата унран ҫӳлерех вырнаҫнӑ проспекта юсама палӑртнӑ. Регина Кубайкина, Ольга Пырочкина, Андрей Спиридонов, Республика.